Vamos ahora sí a meternos de lleno con el tema de la Gestapo. No nos olvidamos, no lo vamos a soltar, no vamos a dejar de insistir y vamos a revelar nuevas cuestiones. En un ratito nada más te voy a mostrar un nuevo video de Marcelo Villegas, el ministro de Trabajo, que estaba gustoso, que deseaba tener una Gestapo, pero las leyes eran las leyes, entonces acordaba con jueces y fiscales cómo hacer para perseguir a determinados sindicalistas. Hoy vamos a hablar de lo que todos sabían, ¿no? Porque esto es algo que se sabía directamente. Nadie se puede hacer el sorprendido con la Gestapo. De hecho, nosotros en este canal insistimos durante mucho tiempo respecto de la persecución arbitraria que se hacía sobre determinadas personas, sin hablar de culpabilidad ni inocencia, marcando que había extremas irregularidades muy claras en torno a algunos procesos judiciales que se estaban llevando adelante con la ayuda de fiscales, de jueces y también con una pata muy importante en los medios de comunicación. Ayer hablamos con Aníbal Fernández, el ministro de Seguridad de la Nación, y citó las palabras del entonces presidente de la Corte Suprema de la provincia de Buenos Aires, Eduardo de Lázari. Mirá, esto es el 12 de julio de 2019. El titular de la Corte Suprema bonaerense dijo que hay causas armadas y abusos en el fuero federal. Mirá hace cuánto que lo había dicho de Lázari. Bueno, Eduardo de Lázari lanzó un duro mensaje contra la justicia federal al sostener que hay causas armadas artificialmente, así como episodios de abuso de arrepentidos y fallos mediáticos. ¿No nos suena esto de algún lado? ¿No es acaso la descripción perfecta de la Gestapo macrista a la que asistimos lamentablemente con estos videos espantosos en los últimos días? Me parece que sí. El magistrado advirtió que estas prácticas empezaron a replicarse también en la provincia de Buenos Aires. Es decir, el presidente de la Corte de la provincia de Buenos Aires lo dijo el 12 de julio de 2019. Están armando causas por todos lados con arrepentidos truchos, con jueces y fiscales. Y si no me crees, escúchalo. A Eduardo de Lázari hace 2 años. No Oscar Parrilli, un hombre de la justicia directamente, digo para que no caigamos en el Boca River. El titular de la Corte Suprema de Justicia de la provincia de Buenos Aires en ese entonces lo decía así. Hay otro dato de la realidad que se podría denominar el abuso del proceso judicial penal. Estoy hablando de causas armadas artificialmente. Estoy hablando de abuso de testigos de identidad reservada, de arrepentidos, de factores de presión que inducen, fomentados y fogoneados por ciertos medios de prensa, a dictar condenas mediáticas y que llevan a un panorama sinceramente deplorable, en donde influyentes de todo tipo, espías, traficantes de escuchas telefónicas, con ciertas complicidades de algunos magistrados y miembros del Ministerio Público, terminan por generar un panorama que es absolutamente preocupante. El punto es que el Poder Judicial debe tener el rol de poder del Estado que lamentablemente ha perdido. No puede ser el tributario de los otros poderes, no puede ser la cenicienta, no puede depender de los dictados que se hagan desde los poderes políticos. No puede ser un apéndice del poder de turno, el Poder Judicial. Lo decía quien lamentablemente falleció, Eduardo de Lázari, presidente de la Corte de la provincia de Buenos Aires. Irina Hauser, muy buenas noches. Buenas noches, Juan. Bueno, esto que le escuchábamos decir a de Lázari tiene que ver con una denuncia que se planteó en su momento, ya contra Julio Contegrán, contra el procurador bonaerense. Había varias denuncias, una de ellas promovidas por el fiscal general de Lomas de Zamora, por Enrique Ferrari. Y vos sabés que lo que ocurrió en la Corte, esto tan impactante que decía de Lázari, siendo presidente de la Corte bonaerense, quedó en minoría. Y la denuncia contra Contegrán, ¿sabés a quién se la mandaron? ¿A quién? Al propio Contegrán, la Corte Suprema bonaerense. Bueno, la reacción... Yo me río para no llorar, porque yo sé que mucha gente me dice, no te rías y demás. Pero realmente lo que pasa en la justicia en Argentina es increíble, pero increíble. Contegrán se tiene que investigar a sí mismo. Bueno, Stornelli plancha
y duerme cuanta causa le aparece, está procesado en una causa por espionaje, hay mensajes que muestran que Stornelli habló con Macri para voltear a Ramos Padilla. Es un siga constante, una joda. Y cuando un gobierno quiere decir, che, está todo podrido, reformemos la justicia, saltan a decir, no, funciona todo perfecto, la justicia es independiente. Es increíble realmente la discusión en este país. Esto, además, está denunciado en una causa penal. Esto de lo que hablaba de Lázari en su momento, que, digamos, que tenía un sustento muy concreto, está denunciado en una causa penal que primero estuvo en Lomas de Zamora. La verdad hay que decir que Federico Villena la tuvo como un año sin hacer nada. Después pasó a Comodoro Pi con todo el paquete de espionaje y, por supuesto, No siguió pasó sin nada. pasar nada. Lo mismo que con la denuncia que hizo Juan Pablo Pata Medina, de quien se habla además en el video de la Gestapo puntualmente. Medina había hecho una denuncia en Comodoro Pi, la tenía el fiscal Carlos Stornelli, y por eso Stornelli ahora termina denunciado por encubrimiento, porque también desde 2019 no hizo absolutamente nada. Una de las tantas. Entonces, esto que decías vos, de esto se sabe hace mucho. Sí, se sabe hace mucho y se sabe en tribunales, además. Mirá hace cuánto se sabe que el periodista Hugo Alconadamón del diario La Nación lo publicó en un libro que, mirá, ahí está justo, Editorial Planeta, 2018, cumple 4 años casi el libro. Hablaba de los bolsos con guita de Macri, que le pedía el 2% a los empresarios del patrimonio y le decía, yo te lo hago recuperar. Y te digo que les cumplió a varios, o sea, a los familiares seguro. Mirá, lo que decía Hugo Alconadamón. Algún día se sabrá todo lo que se habló en la reunión decisiva que funcionarios bonaerenses y de la Municipalidad de La Plata, pero no le faltó nadie, empresarios, representantes de colegios profesionales y 2 agentes de la Agencia Federal de Inteligencia, dice AFIP, pero debería decir AFI, debatieron en una oficina del Banco Provincia antes de que se desatara la ofensiva contra el Pata. Bueno, lo que decía de Lázari, descrito a la perfección por parte de Hugo Alconadamón, yo vuelvo a insistir, quedó un poco perdido en el libro, algo que tal vez hubiera tenido tapa del diario durante varios días y muchos minutos de radio y muchas horas de televisión en los principales canales hegemónicos, si llevara la letra acá adelante, eso sí. Te decía, tenemos material exclusivo, tenemos más del video de la Gestapo M, y de la Gestapo MEB, María Eugenia Vidal. Vas a escucharlo a Marcelo Villegas hablar y decir abiertamente que los jueces son una especie maravillosa porque ya los tienen a todos adentro. Mirá cómo hablaba el ministro de Trabajo de María Eugenia Vidal y pensalo. Y después me respondés, ¿eran cuentapropistas o había una organización que se dedicaba sistemáticamente a armar causas con arrepentidos, con sobres anónimos y con agentes de inteligencia? Marcelo Villegas, exclusivo de Minuto 1, esto decía en la Gestapo M. Alguien hablaba de la evolución de las especies a partir de su capacidad de adaptación. Nosotros descubrimos que la especie con más capacidad de adaptación del mundo son los jueces de la ley. Cuando el poder político se pone los pantalones y decide ir al frente con algo, yo te puedo asegurar que se acabó la justicia militante y un montón de cosas. No te quepa duda, con la decisión política que hay detrás de esta acción que nosotros estamos llevando adelante, el fiscal o la fiscal, el juez, tienen absoluta decisión de ir para adelante. ¿Tienen absoluta? ¿Pero qué era, divino o hablaba con jueces y fiscales Marcelo Villegas para decir eso? Dice el juez, el fiscal, todos tienen la absoluta decisión de ir para adelante. Habla de la especie que son los jueces y dice acá las cosas cambiaron. Llegamos nosotros, básicamente, yo vuelvo a insistir, podríamos buscarle las palabras con Irina y demás, pero me parece que lo describe a la perfección, ¿no? Me parece que está claro cuál era la relación, ¿no? Que no... Y ahora, era muy directa. Y es increíble que la senadora Juliana Di Tulio la semana pasada, más allá de si a uno le pueden gustar más o menos las palabras, más o menos Di Tulio, puso sobre la mesa este tremendo escándalo. Estamos hablando de un ministro de Trabajo diciendo que quiere montar una Gestapo para perseguir sindicalistas, que arregla jueces, que arregla fiscales, que le da un guión con las palabras que tienen que decir a los empresarios para que denuncien a sindicalistas. E increíblemente, quien resulta denunciado no son los participantes de la Gestapo, sino la senadora Di Tulio. La propia senadora Di Tulio, que puso este tema sobre la mesa en el Senado, que planteó un repudio y que además mencionó específicamente a Julio Contegrán, terminó denunciada en Comodoro Pi por un célebre denunciador serial. Mirá lo que tuiteó Juliana Di Tulio.
35 de 38 años de recuperación democrática que soy una militante. Desde que era una nena, hoy me hicieron por primera vez en toda mi vida política una denuncia. Algo anda mal en la democracia para que a una senadora nacional la denuncien en Comodoro Pi por sus dichos en el recinto. Pero habrá sido gravísimo lo que dijo la senadora respecto de él, insisto, una Gestapo que quería montar un ministro de Trabajo para que la persona que fue a denunciarlo, Dupuy de Lome Santiago, sí, un denunciador serial diga del macrismo. no lo denuncio a Marcelo Villegas, no denuncio a la Gestapo M, denuncio a Itulio. Debe haber sido más grave todavía lo que dijo Itulio. Y si querés comprobarlo, podemos escucharla lo que dijo. A ver. Pero realmente, señora presidenta, yo creo que Contegrán tiene que tener un pedido de juicio político urgente. Ese señor parece que no va a renunciar. Hay que llenarlo de juicios políticos, Aunque perdamos, señora presidenta, yo no lo quiero más como procurador de mi provincia. Es un delincuente. Es un delincuente. No lo quiero como procurador de mi provincia. ¿No es la agenda de la gente? Sí es la agenda de la gente. Sí es la agenda de la gente. Tenemos que hacer que sea la agenda de la gente. Su calidad de vida depende de que la calidad democrática sea respetada. ¿Por esto la denunciaron a Itulio? ¿Por decir que Contegrán era parte de el entramado de causas armadas contra dirigentes políticos, contra sindicalistas y demás? Algo que además acabamos de mostrar que se sabe hace mucho tiempo. Sí, por eso, y le adjudican el delito de abuso de autoridad. ¿Por qué no denunciar a Villegas por meterlo a Contegrán en esto? Bueno, Villegas ya tiene su causa judicial también, evidentemente los suyos no lo denuncian, pero a Juliana Di Tulio también la denunció el Consejo de Procuradores Fiscales y Defensores de todo el país. Mirá lo que decían. Ahí, así lo planteaba el diario Clarín. Tensión judicial, dura reacción de los procuradores de todo el país contra las declaraciones de Juliana Di Tulio. De esto Pero se dan cuenta que el país está dada vuelta la discusión, es increíble. Está completamente invertida la discusión y no se toma dimensión además de las consecuencias, o evidentemente hay intereses de los medios aquí entre medio. ¿Qué dicen los procuradores? Las expresiones desmedidas e injuriantes que se profirieran en dicha esfera, aun cuando se pretendan amparadas por la garantía de inmunidad de opinión de la que puedan gozar los señoras y señores legisladores y legisladoras, que jamás puede ejercerse en forma excesiva, lesionan en modo directo el normal funcionamiento de las instituciones y constituyen una afectación de la sana convivencia institucional y el respeto por la división de poderes. Eso dijeron en un comunicado. Te aclaro que en un comienzo difundieron una versión de este comunicado que aparecía firmado por todo el mundo y después algunos... Fueron desapareciendo la firma. Empezaron a mandar cartas aclarando que ellos no habían firmado nada, que todo se armó en un grupo de WhatsApp donde el silencio no implicaba apoyar, ¿no? Uno de ellos fue el de Tucumán y otro fue el de Formosa. ¿Y de la foto de Macri con Julio Contegrán, alguien dice algo? Yo no escuché nada. Yo estoy esperando respuestas por dos cosas. Por esto, ¿qué hacía Contegrán almorzando con Mauricio Macri, el procurador de la provincia de Buenos Aires, por si hay alguien desprevenido, que está acusado, no acusado, ya sabemos, gracias a Marcelo Villegas y compañía, que participaba activamente del armado de causas, que tenía su teléfono encriptado del AFI. Todavía no entiendo por qué el procurador tiene que tener un teléfono encriptado del AFI si es otro poder del Estado. Y también estoy esperando respuestas por parte de María Eugenia Vidal, que entiendo se fue a la playa a pasar fin de año a Pinamar. Bueno, si ya regresó, ¿podría alguien decirle no da que sigas en silencio? Porque básicamente es bastante escandaloso lo que estamos viendo, ¿no? Y no, queda el silencio y el espacio para los ataques a una senadora como Juliana Di Tulio, que lo que hizo fue describir lo que está ocurriendo y la gravedad de lo que se ve en el video de la famosa Gestapo antisindical. Ahí está la foto de Quique Sacco junto a María Eugenia Vidal, son pareja hace bastante tiempo, claro está. Los colegas del diario Perfil la publicaron, se fue a pasar fin de año en medio de lo que describe Ezequiel Spillman en Perfil, una tormenta política. Habla de los peores días de María Eugenia Vidal en lo que hace su carrera de diputada, que es muy breve, por cierto. Pero bueno, también ya que estamos, podríamos preguntarle por los aportantes truchos. ¿Algún día
Ojalá tengamos la oportunidad de entrevistarla, ¿por qué no? Hablando de Julio Contegrand, ayer diputados del Frente de Todos presentaron un pedido de juicio político contra el procurador justamente por ser parte de todo este entramado de causas judiciales armadas a través de arrepentidos, agentes de inteligencia y de todo lo que venimos viendo y mostrando hace muchos años. Está en comunicación con nosotros Susana González, justamente diputada del Frente de Todos a nivel bonaerense. Muy buenas noches, Susana, gracias por atendernos. ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Muy buenas noches, Juan. Bueno, ¿tienen expectativa de que avance efectivamente el pedido de juicio político? Porque si uno hace un poroteo rápido, da la impresión que no están los números, ¿no? Mira, en principio que la denuncia proceda y constituir la comisión investigadora solamente requiere la mayoría simple, una vez obtenido el quórum, con 47 legisladores. Creemos que eso es posible, creemos que nos van a dar el quórum y después habrá que ver, una vez que se empiece con la instrucción, una vez que avance la denuncia y que se empiece a recolectar la prueba, cuando finalmente se haga el dictamen que precede a la acusación ante la Cámara de Senadores, ahí sí se requiere una mayoría especial. Nosotros estamos convencidos que desde la mayoría opositora va a haber, por lo menos, de algunas legisladores y algunos legisladores, acompañamiento en cuanto a esta denuncia, que no es ni más ni menos que una investigación, porque el procurador Contegrand sigue gozando del principio de inocencia, como no gozábamos nosotros, y sigue gozando de todas las garantías del debido proceso, no solamente en el ámbito de la Cámara de Diputados y Senadores en cuanto a la normativa de juicio político, sino toda la normativa procesal que rige en la provincia de Buenos Aires. Sí, no. Creemos que no acompañarlo es colocar a aquellos que se jactan de levantar durante estos 6 años la República, la institucionalidad y martirizarnos como si nosotros no fuéramos republicanos, no fuéramos institucionalistas. No avanzar con esta denuncia es quedar en un punto encubriendo a una persona que además, como ustedes decían en su alocución, no solamente fue denunciado por el expresidente de la Corte Suprema de Lázari, sino también por el doctor juez de garantía Gabriel Vitale, por el doctor Violini, por el doctor hoy fallecido Mario Coriolano, que no solamente intentaron apartarlo de su cargo de defensor general, sino también que le generaron una causa para asistir a una víctima trans en una unidad carcelaria, y así sucesivamente. El procurador Contegrand tiene bajo su ala no solamente a su mano derecha, que es Convergés, que es la mano ejecutora de las persecuciones dentro del Ministerio Público, sino también que tiene al doctor Boggiolo, que muchas veces ha dejado mucho que desear. Sí. En particular, en determinadas causas, y sobre todo en la causa que tiene a mi intendente Mario Seco en el banquillo de los acusados próximamente, una causa armada que sacaron a una fiscal que estaba en turno y firmaron un decreto para colocar 2 fiscales, entre ellos el doctor Marcelo Romero, que es militante de Usina de Justicia, y el doctor Condomí Alcorta, que fueron los que generaron una causa por tracción agravada para poder detener a Mario Seco. Diputada, buenas noches. Irina Hauser la saluda. Quería preguntarle si, de no haber juicio político, ¿qué otros mecanismos pueden existir o pueden prosperar respecto de Contegrand? No es que sea pesimista, pero hasta ahora no se ha podido avanzar sobre él. ¿Qué tal, Irina? ¿Cómo estás? Buenas noches. Los únicos mecanismos que tenemos los legisladores constitucionalmente es el pedido de juicio político, la interpelación, el pedido de informes. Por fuera de lo que establece la Constitución, solamente nos quedan las denuncias penales. Claro. Ahora, ¿qué fiscal del Ministerio Público instruirá una causa donde tenga como denunciado contra su jefe, claro? Lo están viendo ustedes con Stornelli y cómo se van pasando la pelota distintos jueces de Comodoro Pro, porque ninguno quiere tener la causa que tiene procesado Stornelli. Lo mismo pasa en la provincia de Buenos Aires, con una persona que realmente muy bien lo había descrito el doctor Violini, juez de la Casación, cuando dijo que era Torquemada, aquel gran inquisidor que solamente trata de implementar el disciplinamiento para sus discípulos, fiscales y defensores, para que fallen conforme lo que para él es justo. Bien. Y no conforme a derecho.
Susana, muchísimas gracias por tu tiempo. Vamos a estar atentos al pedido de juicio político y a ver qué derivaciones tiene. Un abrazo grande. Muchísimas gracias a ustedes. Susana González, diputada provincial del Frente de Todos. Gracias.